yawduq baw-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq juq ma mae. Aqduimaf tiqkawv lof-eu tiqpov par gui lar ma arlawr. Tiq nyiq smr, Heqbyaer deuvma 11 deuvyaq 1. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq-anr yawduq baw-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq juq-eu mae arlawr. Khoermirnae arlawr, aqduimaf tiqkawv lof-aer-euq dawqcar hawbymr car-anr nae Miqyaer-anr par jaceuq lar ma arlawr. Guiqlanq shar maqbyaer, maqghae nya Miqyaer tiqpov, maqghawq shawq nya khawqjanr nae Miqyaer-awr, guiqlanq shar ma. Nymq-mr ngar tiqjeq maqguv, saqlaq Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, nawq ngaq ha gharduq Yeqsur Kali-euq nawq-eu yaqyo tiq ghaq taef khawf ngamaf gharduq bi kamq shir laer-awr nae, Miqyaer-or, ngaq ha jan-eu jeq jan-eu lafkhoer ngaq ha nawq-anr noeqtmq taq ma. Miqyaer-or, haeq nuinar ngaq ha yajawr sawr davlef-eu lafkhoer nawmaf, nawr ngaq ha nae jawr nae ngamaf sheuqghae naeqlaf shir lawq. Miqyaer-or, haeq maeq-eu gharduq saqlo gharduq khawfni nawq-eu guiqlanq yawdzanr nawq-anr nae oe-eu yasiq tsawrganr tiqbyan tiqlof ni aqyawf gharduq khawf bifnaeq lawq. Miqyaer teumirnae ngaq ha jawr sawr lar-eu nawq laf lafkhoer anaeq ma de. Danqbae-awr caer saq ngae keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq laer dawqtawvluf nae guiqlanq shar ma. Yawqghaq navluf nuirkhav nya mae de aer lawr. Dawrma-iq, saqlor aryamq bifnaeq ma de arlawr, aqduimaf yawqghaq navluf tiqkawv lof lafkawq taev kar-eu. Naqganr paw laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer luf ma laq? Aqmeq, aqmeq. Yawzeu baw mya de. Nawmaf-anr noeqpoeq noeqmuiq ma. Nawmaf nya gar nae-aq, arlawq khoerjeq maqawq yar. Khoerjeq nanga ni-euq yanuir-eu aer-eu-aq arlawq. Haegar maqbae-euq minav-aer, khoerjeq Yuqsuf nae jawr-eu aqnyir Naqlirsaq saqlaqma tiqpov lardov nya mae laq gar maeqhu paw. Maeqshi paw lardov nya mae laq? Ok. Gar tiqpov lardov naeqlaf. Nar maqsiq khoerjeq yawqha-euq nymr ircuf bi danqpymq-eu laer tiqghaq nav jawr ma laq gar? Tiqghaq maqbi danqpymq-a lar nar. Lardov, lardov. Jawr ma siq laq khoerjeq nymr ircuf nae bi danqpymq-eu aqjeq laer lawr. Khoerngae nan, saqlaqma, arcuiv janaeq sher khoerjeq, pu-anr mirbyav byav-euq khoer laer nawq-euq nymr-anr aqjox deuq aqjox-aer ghae laf nar, lardav beur lardav. Nar, khoerjeq laqkhaq caer-eu maqbi byov-ir ngaq arlawq, laqkhaq caer ma siq laq? Caer nga siq arlawq. Aqmeq. Nar aerma nuima zifdan ni ghae-awr nae haeq dzawlar ngaq siq arlawq. Ngeur lawnmr-aq, aqcawq lawnmr-aq, ngamaf pu mirbyav byav-eu ircuf danq-anr laer aernae maqlar ni khawf, caev byov law maqsiq arlawq. Khoerjeq de, heulof bisiq bigaq ma de aqdui paeqzaq heugar jawr-eu arpyar haeq laer daqtaq le de. Khoerjeq aqduimaf dzawle-eu heu yawnya-anr tser mr-eu jeq maqngeur-eu, sarjax zifgar tser mr-eu jeq dzawluf le. Aqmeq. Teumirnae-euq khoerjeq ghovshaw naeqlaf-eu, 100 ghaq-anr nae 99 ghaq taf tiqpav ghovshaw naeqlaf mae. Aerkhawf ni-eu heugar cuiv cuiv-eu tiqghaq navnav maqghovshaw nya-eu jawr nar khawfni bi ghovshaw nya mawf mya aer ma. Ardanq bae ngae nae khoerjeq lawr, tiqjeq paq-eu baqdanae-euq maqoe nya-euq nar khoerjeq lawr, tiqbyan ni bi oe byan gharduq larghov pan taq le. Nar heugar beu cawrceu laer khawf laer aer-eu lawr. Khoerjeq aqngaq tsoeq le-eu laer khawf aqjeq laer aer ma. Khoerjeq teu-aq, aqdui yaerdawq khawqnymr dzaw-eu tsawrhaq deuq-aq, 100% dzaw byan le-eu tsawrhaq pyeuf le. Aqmeq. Sarjax zif-eu tsawrhaq teumirnae khoerjeq lawr, yawqghaq navluf khoerjeq aqyawf pov aqyawf oe ngae guirdeuv deuv deuv ya oe mae nawq. Yawjeq maqjeq heupov ABS kof khawfni-eu saqlaqma tiq ghaq aqyawf-euq saqlaq uqduq paef-awr nae nuianr ngawr-eu mirnae ICU jawr-eu khoer lar-awr nae dzaw lar. Nar tiqghaq navnav aer ma, aqyuif aqnyir jawrsar maqdov aqjeq khawfni arpyaq pyaq pyaq-aer khawf dzaw lar. Maqghae nya mar dir nar khoerpov beu naqtaq-awr nae yawqpov yawqgar ma pan taq maqlawr lawr. Nar teu ghovshaw taef-a lawr, ghovshaw ma laq, aqduimaf ghovshaw ma laq. De khoerjeq heu yawzeu baw lafkhoer tiqghaq tirghaq aernoeq naeqlaf de. Khoerjeq heu-aq, tiqbyan byanni dzaw lar-eu nar-aer, Aqba par-awr paw jir nymr pov-aq mir byav byav mirnae maqdzaw lar nya jeq. Nar, khoerjeq maqghae nya ngae pov-aq maqghae nya laer aerkhawf, heupov gharduq lar-eu garma maeqhu paw pan taq ma laer aernaeq ma. Aqmeq. Maqngeur nar khoerjeq lawr, khoerghaq-anr maer tiqjeq maqaer, heughaq-anr taef-aer maqngeur nar, heughaq tiqpov navnav gardov aqjeq laer aer-awr nae khoer heu laer maqya aer paq-aer, heu yawqghaq nav ghovshaw nga mae arlawq. Aqmeq. Ok, nymr pov-aq 100% ghovshaw mirnae laqkhaq caer mir-a ma. Maer saqlaqma arcuiv janaeq laf khoerjeq nawmaf pu aqjeq aqjox pyeuflar-awr nae nymr aqjox pyeufluf la laer lawr. Nawq-eu tsawrmyanr arjeuq arca khawf tiqpov aernaeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Yawqghaq navluf uqduq tanq ma de aerlawq hawr nae, daqsaqlaq lor aerlawq hawr nae, Jarlif jawryaq deuq-anr khawf yawqghaq navluf yawzeu baw ma lawr. Aqjeq mirnae mirnan nan siq-anr maqya lar nga laer, tiqghaq nav noeq paq-aer lawq, mirnan nan siq-anr maqya lar-euq nar aqjanr maqya lar-euq nga lawr. Ngaq-euq nymr mir byav byav nae lawr-iq, mir byav byav-awr nae-euq maqlar nya-a lawq. Hawr nae ngamaf kaq yawq ghawqmya ghaq lawr. Ghawqmya ghaq, aqdir aqmar maqjawr nya-eu deuq jir ni-a lawq, 12 yawf-a lawq. Aqdir aqmar maqjawr nya-eu jeq jir ni 12 yawf byan mae-a lawq. Aqnar khoermirnae, mirnan nan jawr maqya lar nga laer-aq, heugar heujawr-anr ya lar keuv mir-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Haleluya. Aqnar khoermirnae heugar, ngar aermawf tiqjeq nar, yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer-euq aernaeq jeq pyeufle-a lawr. Aqjeq mirnae nga laer nar, nawmaf nae-euq kuqpyur dovdov-aer mr-euq pyurshuif pyurcaer deuq-a lawq. Yawqghaq navluf mr ngae tiqhaeq doer taef-a laer noeq ma-a lawr. Aerkhawf ni, nawmaf ghaqdoer doer-euq khoer geutaf luf daq smq jir-awr nae, ngamaf pu bae ya ngaeqghae le-euq mirnae laer aer ma-a lawr. Tsawrhaqzaq maqya oekeuv nga laer-aq, pyur deuq oekeuv-awr nae ngamaf-anr ghaq bifnaeq le yawqghaq navluf, Jarlif jawryaq deuq-awq guiqlanq huiqma laer heulof-aer ma de-aer lawq. Yawjuq juq nya de-aer lawq. Aqjeq mirnae laer nar-aq, ya aer lof-aer lawq. Tiqjawr khawf maqdav lar haw-euq mirnae-a lawq, yawjuq juq mir-a lawq. Aqjox janr nae byavlar-aq ler laer aernar-aq, yawqghaq nav narhaq mae-a lawr. Haeq laer aqyuif aqnyir deuq-or, arbaeq bae ngae mir nar-aq, varti 12-anr-a lawq. Varti, ardanq bae ngae 12 ngae nan maqngeur nga siq-a lawq. Siq bala varti 27-anr-a lawq. Ardanq bae lar-aq, ardanq bae aqjox bae lar nga laer nar-aq, ngaq-euq nymr gardzer lawq. Ngaq-euq nymr gardzer khoergar deuq-anr cawqdan gardzer khoergar nae gheupav lar mae-a lawq. Arcuiv cuiv taer gheupav lar-euq khoer ngae nan nar lawq. Aernar-aq, aerkhawf ni, ngaq-euq nymr arcuiv taer par gheupav-euq khawf ni lawq. Ngaq-euq ardov maf-euq nymr deuq-eu nar ghawqmyavni gheupav-a lawq. Awr nar khoerdeuq-eu gheupav-awr nae jawrnan nyiq jawr par ghae nar khawf ni, 12 siq byanlar-awr nae-euq, baqmaer par keuvlar maeq lawr lawr. Yaef siq bae aer ma, varti 12 bae aer ma. Nar-aq hawrjeq hawr nae, khoerngae mirnar nga pyaq lawr. Nyaerbawr 10 khof-eu lar-anr bae hawq dzaq-ir le-aer lawq. Arlawr khoerngae mir uqyaer zoer laer aqma uvlar nya aqyuif aqnyir deuq-or. Nga pyaq irdzeur nar zaer ngar irkanr keuvni lawq. Nga pyaq irdzeur jir nar zaer nar-aq, uqyaer heulof yaer le nar-aq haeq laer-a. Nga pyaq nar jeq maqnoeq ni khoergar dzaqdzaq jawr nga lawr. Irkanr paw jawr deuq nar nga pyaq-anr daeq nga. Teugar dzaqdzaq jawr-eu nawr pyaq laer nawr pyaq nymr gar byav jir keuv-a nga laer. Aerkhawf nga pyaq-anr jir tiqjeq maqaer lawq. Gar byav laer jir tiq ghaq maqmawr nya siq khoerngae mir-a lawr. Aqnar khoermirnae uqyaer ardzaeq yaer mirnae nawr pyaq laer gar dzaqdzaq jawr-awq laer aer nga. Arlawr nga pyaq uvlar ngae garpaer tiqkhaeq khaeq lar ngae khoerngae-aq, garma-awq ga coeq jir taq lawr. Micaer khawf maqur, caeqma khawf maqur mirnae lawr. Aqjox janr beuqdanr paq nga laer-euq ngaq-euq saqlaq nar-aq, partaq toeqtoeq-aer laer beuqdanr beuqdanr aer-euq hawrjeq mae lawq. Arbawr lawqmur ga coeq le gar teunav nar maqhuiq mirnae lawq. Ngaq saqlaq nae-euq aqlaf nae laer gheudzae uvlar ma lawr nga pyaq. Nar uqkeuv lar nae uqbya byalar haw ngae-aq maqngeur nga maqngeur. Khoerngae nan par byalar nae par haw ngae-aq ngaq-euq cawqdanr nae laer gheupav jir taq-awr nae lawq. Ga byov jir taq jav nga haeq heugar, hawrzeur nar ngaq-euq nymr hawrzeur-aer lawq heu-aer lawq. Aernar haeqlof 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 gar nae laer gheu byav taq-awr nae, aqduimaf-euq myavhaw tiq haw-aer ghaq ni ga ur-ir taq lawq. Ngaq-euq nymr lawq. Awr nar hawr nae ngamaf Kalizaq armur-euq nymr deuq nar-aq, ghawqmya nymr gheupav-aer lawq. Ghawqmya nymr gheupav nae khoerngae nan nae maqjawr nyani pyeuflar-eu taer khawf ni, 12 nymr ma lawq. Awq nar khoermirnae maqpar ghae nya ngar laer uqbya byalar taf nar myawqkuq sar duidui ma lawq. Ngamaf nar-aq, 100 yawf maqteq ni jawr-eu beu lawq. Tiq ghaq tiqpav-aer, tiqgar tiqpav tiqpav-aer bir-awr nae, mr yawqsha-iq arlawq. Mr yawqsha-awr nae-euq khoernar khawfni, mr yawq yawmyaq mirnae lawr mqsar jir nya. Tov ghawqni tov uqyaer dae dae, uqyaer dae bafdzae gar bafdzae tov bi dae dae bi jav ma. Nar ngar laer aernaeq-iq, sar hawr maqsar ha tiqkawv lof mirler mya laer lawr. Sar hawr maqsar tiqkawv lof mirler aqjanr mirler nga laer nar, bafdov khawf dae maer toq, khoergar jav khawf cawv maer toq, ghaq maqur pyeuf-ir taq-euq mirnae lawr. Nar khoermirnae-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq-euq ma. Mrmyawq deuq cawv-ir-awr nae, maqjawr nyani pyeuf-ir nga laer-aq, tsawrhaq yar tiqjeq maqdeuq-eu mirnae-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer aer ma arlawr. Ngaq-euq nymr-aq, heulof gar ur nga laer aqyawf yawf laer nymr lafkhoer tiqjeq maqpyeuf-a de. Aerkhawfni ngaq-euq nymr laftav aqyawf yawf jav khoer nymr nar lawr. Khoer nymr nar, pyav-ir jir-awr nae arlawq, pyav dzae jir mae. Nar-aq karpyawr khoerdeuq gale gar guv nya laer khoermirnae, maqjawr peuq nya laer heulof guv gur saq ma nga pyaq. Hawzeur paw nar khawf gar ur laer, jawrluf ma. Jawrluf ma. Aqjeq hawjeq-a. Uqduq tanqnymr khoergar yufler-euq ma. Uqduq tanqnymr khoergar yufler-euq jir ni-euq, khoerkhawf duiq laer gheu pavlar nae lawq. Maqyuf peuq-a le nyiq mir yaf ler nya laer. Aqdui pyaq nymr yuf hawr nae heugar yuf tiqkawv kawv ler nga laer aqnymr nar khoergar of-ir nae yufluf le. Laq, ir-eu jeq nar uqduq tanqnymr yufler-awq ya ir nga aqdui pyaq-euq aqdui pyaq nymr jawr khawf ni ya ir nga laer noeq mirnae heulof yufluf de aqyuif aqnyir deuq. Aqnar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma khoertav khoer laer maqir nar, iqnan keuvni-aq, aer ma, tsawrhaq yaq yuf nya jawr nyani laer-euq heulof-aer javluf mae lawq. Awq nar-aq mrmyawq deuq irkanr jav maer laq laer nar irkanr maqjav lawq. Mrmyawq deuq nar sardov jir ma. Aqnar khoermirnae tsawrhaq nar-aq teulof of ur-ir nae jawrluf ma lawq. Jawrnan tiqjaw jeq-ir ma tsawrhaq yaq of ur-ir nae yuf-ir lawq. Aqnar khoermirnae yawqghaq navluf bisiq bigaq jeq pyeuf ma lawq. Nawmaf ngar maqlar keuv khawfni, tiq ghaq tiq baf nyiq baf-aer damq keuvle-awr nae, ngamaf khoer laqkhaq caw caer le-euq aer lawr. Oekeuv-awr nae ya oe-euq deuq ngar dzaeq mawr duq mae aer lawr. Ngar ja-eu navmaqtser khoergar oer nae haw nar-aq duq dzaeq mae aer lawr. Aqda saqlaq lor maqoer nae saqlaq saqlaq ma deuq oer nae, nae hawle mae aer lawr. Yawqghaq nar noeqmuiq ma laer heulof-aer ma aer lawr. Gar nae nar ngaq yama jeq-aer lafkhoer taef nae ma lawr. Lafkhoer jeq aqsur sur ghaq irmawr lef ba Yuqsuf pu-anr, Yuqsuf pu-anr, heumyav ghaq irmawr ngaq arlawq. Nar khoerjeq nymq-mr beu mawrdo maqir mawr khawfni Facebook pawnae hawngae khawf irmawr-euq lof-aer dur nga lawr arlawq. Aqbar tawq tawq-aer lar mirnae, or, deuqler duidui nga nar teumirnae, ABS 6 hawr-eu aqduimaf nae damq khoer, caerpyur, gaqsawq sawqma khoerdeuq maqngeur ya de. Aqyawfzaq khoerdeuq aer ma, khoer zeur-anr nae bifnaeq-ir ma, damq naeq-ir ma arlawq. Nar teumirnae, haeqgar khawf arcuiv jav ma khoerjeq heugar dzawlar-eu deuq-anr smr ghaq byan nga. ABS 6-anr nar, aqnyir paq arlawq. Nar heugar aqduimaf ABS 3 nar beu, saqlaqma hawr-eu aqnyir naqlirsaq arlawq de. Teumirnae, khoerjeq irnov aqduimaf nae aqyawfmaf gharduq guiqlanq bishar caw-awr, aqyawfnyaf nae aer ma khoerjeq nymq-mr maersar maqaer, jeq aer nymq-anr byaerni irtaq nga. Teumirnae, aqyawfnyaf zifnya-eu lof-aer yapuq yamawr-eu deuq khawfni zifnya ni laer aer ma. Haeq khoerjeq dzeurlaf ngae pov maqlar-eu ghovshaw ma de khoergar aer nawq aer maqngeur. Khoerjeq lawr heupov khawf maqlar paq laer guv-eu lar-euq mirnae laqkhaq caer nya aer le. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq iqtanq ciq tuvlar-eu jeq jav mae. Aerkhawf haeq heu mae sarjax zif-eu aer-a mae. Aqnyir naqlirsaq nawr khawf aqcuiv aer sher. Laer nawr khoer pyeuflar ngae aqgeu gar jawrluf le. Heumae lafkhoer aqcuiv ngae. Yawzeu baw ma arlawr, dawqcawq puq ma yawqghaq navluf-anr lawr. Ngar khoer pyeuflar ngae heugar jawrluf ma ngar khawf ni. Awqpu jawr ma laq? Jawr ma. Yawqjawr navluf heugar jawrluf ma. Aer-awq mirnan nan siqnar dzawlar maqnga nar. Dzawlar taq dzawlar maqnga. Gardzaq garkawv aqjox lof par jav khawf ni-aq byaerdzae yaf nae lar maqnga nar. Aqjeq mirnae aernar, par jawr-euq khawf ni-aq teunav nav-aer laer aer maqcawba nya nga laer noeq nae heugar aryaer huiqdzaeq nya laer noeq nae lar maqnga nar lawr. Nawq nymr-anr ciqtanq ciqtuv lar maeq laq? Ngaq-euq nymr-anr nar kumqsiq-aq laer taef-a lawr, kumqsiq-aq taef-a lawr. Maqkeuvle-aq siq. Aerkhawf ni ngaq nymr nuibaq-anr dawqtawvluf gheubyav kajir lef mae. Heugar gheubyav kajir lef nae jav mae. Nar teumirnae ngaq kanr nar tiqjeq maqdeuq lar-euq ya lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyawf nymr naeq-aer tiq nymr kar nae jav taef-a ngaq nymr khawf ni-aq, saqlaq ma nymr naeq-aer tiq nymr kar nae jav taef-a. Aerkhawf gardawq pae jav nymr-aq par ga pyav par gheu byav. Nar teumirnae, aqjox lof par pyeuflar lawq hawr khawf ni-aq, Miqyaer maqmawr ni, Miqyaer maqsiq nya ni pyeuflar-euq maqngeur ya lawr. Teumirnae, marmar ni nar-aq, heugar yuqsov aqkaq-anr pyeuflar-euq heu-aq aernyaf maqnyi nga siq. Aqcawq nae aernar, aqcawq jawrgar nar heunav maqtser za damq nga laer mawrlar nga lawr. Aqjeq mirnae aernar, tiqpov taer duiq laer oe mirnae, tsawrhaq khawf gaq taeq saef mirnae lawr. Yuqsov aqkaq-anr pyeuflar-euq navmaqtser yawqgar yawq ngeur dzaeq ni dae ni pyeuflar-awr nae ni dae ni-euq ciqtanq ciqtuv gar za daq nga laer mawrlar nga lawr. Teumirnae, teulof-aer mrmyawq cawv-ir ngaq laer-aq, tsawrhaq-anr bae tiqjeq maqdeuq mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer aer le ngar nar lawr. Mrmyawq teu nar-aq, tsawrhaq teu zir maqjir-euq taf nar, maeqhu paw mrnar dovlar mae lawr. Aerkhawf ni zir jir-euq taf nar, aqdui ha heu zir heu mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali maqhageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali maqsiq duq ni zaqshir-euq nar saflar heu siq-awq cawv cawv-awr nga laer ngaq-anr heulof mawrlar nya lawr. Teumirnae, yuqsov aqkaq-anr nar tiqdzerdzaq-anr aer le nar, yawmuiq jeq dovlar-eu paq laer heulof noeqtmq taq-aer ngar nar lawr. Teumirnae, har pyeuflar jeq dawqtawvluf yawdoer maqngeur-a laer ngar nar lof jan ma lawr. Tiqdzerdzaq-anr nar, aqkar maeqhu paw yuqsov aqkaq-anr khawf ni-aq, Miqyaer guiqlanq keuv lafkhoer nae, Miqyaer maqsiq nya-anr nae Miqyaer-anr ghaq maqghoe ni jawr-eu deuq tsawrhaq gharduq tafler-awr nae Miqyaer-anr ghaq ghoe dzaeq nya larni laer, Miqyaer jan ghaq khavlarni laer ngar nar heulof-aer noeqtmq taq-euq ma lawr. Teumirnae, pyeuflar-euq jeq yawqjeq navluf-anr yawdoer jeq maqngeur ya laer ngar nar heulof jan ma lawr. Tiqdzerdzaq-anr nae nar Miqyaer yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq mae laer, Miqyaer-euq guiqlanq keuvle mae laer heulof jan mir-a. Tsawrhaqzaq-anr tiqjeq maqdeuq ni, tiqjeq maqnar ni, zabuq zadzeur-iq taef-aer khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma lawr. Aqcawq pu-anr hawlef nar aernyaf maqnyeu nga laer ngar nar teulof-aer, aqcawq-anr bae hawqshaq gaq gaq-ar par jawr-eu siq lawr. Teumirnae, yawqgar yawq pyeuflar-eu teu nar-aq, tiqpov taef-aer teunav nar keuvle mirnae maqcaev dzeur nya nga. Teu yuqsov aqkar pyeuflar nar tiqpov arcuiv arcuiv arcuiv-aer tsawrhaqzaq-euq myav mawrlar mawrlar-aer teulof-aer gheu gheu-ir mirnae yanrpawr nya lawr. Yanrpawr nya-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a laer heulof-aer aer ma lawr. Ngar nar-aq, irkanr jawr-eu teu ngaqma ngaq-anr aer mae, uqyaer teunav yaer khawf ni aqcawq teunav aer khawf ni tiqjeq maqshar noeq ni, irkanr taef-aer yuf yur jawr nga laer, maqshir jeq khawf yashir nga laer teulof-aer ngaq-anr baenae lawr. Nar ngar nar laer aernaeq le, shir-eu jeq nar zir jir-euq nar aqgar jawr khawf shir mae laer lawr. Teunav nav-aer maqguv teunav nar khanq maqlanr laer. Aqjeq mirnae aernar, har pyeuflar-eu jeq heu dawqtawvluf Jarlif lafkhoer anr mae laer, tiqjeq sar-aer tiqjeq heulof pyeuflar mae laer Jarlif lafkhoer guimawr taq-euq mirnae, ngaq nar teunav nar khanq maqlanr nya lawr. Yawqha-euq nymrkhanq-anr bae maqkeuvle mir aer nya nga laer-awq tiqdeuq nav noeqbawr-eu. Aerkhawf ni teunav nar khanq maqlanr nya laer aernaeq jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae, har pyeuflar-eu jeq dawqtawvluf-anr laqkhaq tiq caer yawmuiq mae laer hageuf-eu nae, heulof jawr ma laer noeq mir-a ngaq-anr nar lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqjox lof par pyeuflar nae, aqjox lof par ghae law hawr khawf ni-aq, Miqyaer hawsav-awr nae Miqyaer bosav mae laer ngar nar heulof jan ma lawr. Nar nawmaf nae bif-awr nae damq naeq lef-eu yawqghaq navluf khawf noeqmuiq duidui mir-a lawr. Ngamaf shaqzanq mr gar nawmaf mrcaw naeq lef-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae gaq-awr nae bif-awr nae damq naeq lef-eu nuima keuv yawqghaq navluf ngaq ha guiqlanq maqbif nya nga laer-aq, Sanqpaq Miqyaer nawmaf nae ngaq ha-anr bif-awr nae damq-eu gar hawmawr nae, nawmaf yawqghaq navluf-anr guiqlanq bif mae laer ngar heulof jan ma lawr. Yawqghaq navluf-anr Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur de. Myav taef ma ngar nar lawr. Laqkhaq taef khav lef nae sher, zawr muiq mya taq irka tawq siq de. Aqduimaf khoerjeq arlawq, Miqyaer-anr arcuiv jaceuq-awr nae, khoerjeq aqyawfnyaf gharduq guiqlanq shar caw naeq-awr nae, aqyawfnyaf aerma nymq-mr, haeq nymq-mr pyeufluf-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawfnyaf guiqlanq shar caw naeq nyani, aqdui navmaqtser aqyawfnyaf nga. Khoergar shaqzanq yadaq luf-eu deuq nuima aqjox-aer pyeufluf la laer nar, aerkhawf dzawgeuf paq-aer ghae gar nae, hawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, aerma shaqzanq keuvle teurle-euq khawf, Miqyaer-anr jan-eu teu maqbi byov-ir ni, laqkhaq caer-eu jeq maqbi byov-ir ni zif nya nga. Aqmeq. De teumirnae haeq khoerjeq maqsiq aqdui dzawgeuf-eu jeq hawdov sher, noeqdov laf sher, aqjeq ya dzawgeuf nga laer, ngaq-anr tiqjeq yawduq bawni ghawqmya ghaq ngaeq gar narhaq-awr nae sharnoeq hawngae tiqjawr, aqdui jav-eu jeq teu-aq lawr, arlawq, mirtsaq maqaer, nymr maqaer, lo lokeu maqaer, teugar nuima maqhuiq nya nga. Myavtaev tiq taev taef-aer khawf byov-ir nya nga. Aerlaw hawrkhawf ni aqdui Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer noeqtmq jeq-aq tiqjawr byov-ir maqbaw. Aqmeq. Teumirnae aqdui nuima zifduq-aq Sanqpaq Yeqsur yabi pyeuf nga laer arlawq. Yeqsur ngaq gharduq lorgur mae, noeqtawq nuideuq-aq khaqshuir lor mae, noeqtawq nuideuq. Yeqsur ngaq gharduq lorgur mae laer tiqpov par aer ma. Yeqsur ngaq gharduq lorgur mae, noeqtawq nuideuq khaqshuir lor mae, noeqtawq nuideuq khaqshuir lor mae. Ngamaf zifduq, ngamaf ghoeduq, ngamaf zifduq, ngamaf ghoeduq, ngamaf nuikhanr shirduq nawr mae. Ngamaf zifduq tiqpov siq. Ngamaf zifduq, ngamaf ghoeduq, ngamaf nuikhanr shirduq nawr mae. Aerkhawf ngar Yeqsur-anr siqnya-awr, aerkhawf ngar Yeqsur-anr siqnya-awr, aqyawf khar-aq naeq-eu dawqtawvluf, mirtsaq-eu li ngae keuvni, yawqbof sar-eu ngar siq. Aerkhawf ngar Yeqsur-anr siqnya lar tiqpov par aer ma. Aerkhawf ngar Yeqsur-anr siqnya-awr, aqyawf khar-aq naeq-eu dawqtawvluf, mirtsaq-eu li ngae keuvni, yawqbof sar-eu ngar siqnya. Yawqbof sar-eu ngar siqnya. Yawqbof sar-eu ngar siqnya. Mirhaeq nymq-mr aqlaf cawqja dovlaf-awr nae, saqlaqma gharduq, nyir navler saq gharduq, hawr yuqsuf aqkaq pu gharduq khawf guiqlanq shar caw naeq kar-eu arlawq. Maeqhu paw jawrduq jawrzar yawshuif za aqjox yajanr lar laer, sanqpaq deuq khawf ghawqshaq gaq-awr nae, haqgawr maqjan-eu tsawrhaq deuq janlar-awr, jan-eu tsawrhaq deuq par jan zif dzaeqlar ni gharduq arlawq. Lawqlawq-aer guiqlanq shar kar-eu. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma haeq. Saqlaqma hawr-eu nyir navler saq-aer aqyawfnyaf shaqzanq heu-anr yamawr-euq khawfni ghaq maqya baq-ir ni-euq, aqyawfnyaf zifnya-euq gar, aqyawfnyaf ghaq maqbaq-ir ni nawq-anr jan zif-eu lof-aer, aqcawq-anr khawf bizif nyani ghaq bifnya paq-aer, or Aqda-or, aqyawfnyaf-anr zmq naeq-awq. Maeqhu paw le ngae tiqjawr zifdan ni heulof-aer hawgeuf dzawgeuf paq-aer, or Aqda-or, teumirnae pulan siq-eu gharduq khawfni-euq, nawq-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq nawq-anr janlar ni, heu garkawv zmq-awr nae, mirbyav byav garkawv zmq-awr nae, maqjan-eu tsawrhaq deuq bi janlar ni nawr gar mrnya mae. Jan-eu deuq nawq-anr bi jan zif lar lawr. Aqjeq mirnae aernar, ngaq ha mirtsaq khoertav jav-eu-aq, mirtsaq maqaer, nymr maqaer, heu-aq tiqkhaeq larkhaeq taef-aer khawf byov-ir nya nga, smq nya nga. Aerkhawf nawq-anr jan-eu tiqzir gharduq taef-aer maqngeur, mqmaq maqbyav yazir zif-eu jeq pov za-awr nae zif nyani dar-awr, nawq-anr sharpov-eu, nawq-eu dawqdzaw ma laer noeqtsaev-eu tsawrhaq deuq myaqlar-awr, nawq-eu garma can ma, nawq-eu gar mr ma laer noeqtsaev-eu tsawrhaq deuq myaqlar ni dar-awr, guiqlanq saflar paw ghaq khavlar ni, Aqda nawr garkawv heukawv zmq-awr nae nawq-euq yawshaef khanqsaer bidov lar lawr laer nawq-anr tanqshar ma de. Nawr sheuqghae-awr nae cawba naeq-awq. Nawr sheuqghae-awr nae hae aqyawfmaf-anr guiqlanq bifnaeq lawr laer nawq-anr tanqshar ma de. Haleluya, haleluya. Or Aqda-or, nawr yawqjeq navluf siqnya-awr yawqjeq navluf janrnya Miqyaer mae. Teumirnae Yuqsuf aqkaq aqpu pulan siq nawq-anr anaeq ma de. Maqjan-eu tsawrhaq deuq janlar, jan-eu tsawrhaq deuq jan zif larni, Aqda-or, noeqtmq ma jan ma. Nawr gar mrnaeq laf sher. Daefzir lawrnaeq-awr nae Miqyaer-euq dawq dzaw ma, yaerbof dzaw ma laer parbi dovlar lawq siq laer tanqshar le. Haleluya. Nar daefzir lawrnaeq-awr nae nawq-eu gar mr ma, nawq-eu gar ma-anr can ma laer guiqlanq saflar paw uqnoeq noeqlar-awr nae, mirtsaq khoertav tiqzir daef-eu gharduq taef-aer maqngeur, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu gharduq ya laejae nga laer, guiqlanq saflar paw bi turlar-awr, nar yawqha shaqzanq yamawr-euq mirnae, aqcawq shaqzanq yadaq luf-eu deuq-anr ghawqshaq gaq-awr nae, yawqha ghawqshaq gaq-eu jeq za-euq lof-aer aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-awr nae ghaq bif-ir-eu yuqsov aqkar pu bipyeuf lawr laer, ngaq tiqkawv lof-aer nuijan gm-awr nae, dawq ngaeqghae naeq-awr nae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqbar tawqtaq-eu jeq jav mae laf? มีใครถ่ายรูป กล้อง khoerjeq maqngeur nar tiqghaq nuir tawq nya taef. Khoerjeq, de khoerjeq aqduimaf nae damq-eu khoer aqnyir paq-anr ghaq bif dzeur ma. Nar haeq aqyawfnyaf-anr khawf, arlawq, khoerjeq, de, aqduimaf nae bif-awr damq khoer yur uiq-eu khoer, nar pu-anr caerpyur zeur naeq-ir nar heugar dzawlar deuq-anr aqduimaf siqnya-eu mirnae khawfni-eu bifnaeq-awq laer. Arlawq, de teumirnae, haeq saqlaqma-anr maeq bifnaeq ma arlawq. Nar aqnyir navlir saq de. Nar teu taef-aer maqjir nga. Taqgeur siq de, nawr paw dawvlar-awr nae, paw jawr nae, Vietnam mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq yawshuif geuflar-euq de. Aqyawfmaf jir-euq Taiq mirkhanq paw mir byav byav gar mawr, ircuf danq gar mawr nae-euq, oeqpar baf damq lef-a. Oeqpar baf damq lef-eu khoer, nar, khoer shar anr lef-eu nae oekeuv-awr nae ba Vietnam paw mar ngar dzaeq. Taiq mirkhanq navmaqtser deuq ler ngaq aqduimaf-anr oekeuv-aq, cyclone, dawqmiq oekeuv, aqjeq oekeuv-a, uqjaq laer dawqmiq oekeuv taef-a. Nar khoergar mawrdo diq-ir ngaq. Teumirnae, aqyawfmaf-anr par deuq dzaeqler-euq, aerkhawf ni-eu, nar deuq dzaeqler nga laer heulof siqnya ngae-aq, bifkhof lef ma de, nawmaf-anr deuq lar dzaeq nga lawr. Nawmaf nae bif lef-eu teu maqpar yur ma de, bifkhof laf ma de laer nya. Maqbif, taq bifkhof laf, taq bifkhof laf laer aer nga. Arlawq, aqbif dzeur-aq heugar guiqlanq pyeufle laer lawr. Nar teumirnae, oeqpar baf bifnaeq lef-eu ngaq pyur poq baer dawv-anr ngae, yurdov haw ngae yaefpar baf-anr nga. Nar teumirnae, ghawqmya maqngeur yar, tiq ghaq-anr ngaq yar bif-eu, aerma khoerjeq, nanqmyaq yawcuiv law hawrkhawf, nuigaq yawmyaq anr-a. Aqmeq. Nuijan gm-eu khoer lawr, aqyawfmaf Kalizaq yawshuif de, mirnuiv huq nuikhof hawr geuflar-eu taef-a. Myaqmyaq tiq aqdui-aq mirnuiv khof hawr geuflar-eu taef-a siq. De teumirnae, khoerjeq Yeqsur aqkaq-eu arbar jir hawmawr nae-euq nar teumirnae, lanqkhaer laer kur khoerghaq-anr aqyawf bimawr ni-euq nawr video jir janr taq maqbeu. Maqngeur nar nawnyaf, haeqgar haeqgar yawf le-a, haeqgar yawf le-a. Nar teumirnae-euq, nar teumirnae, heu, tiq ghaq ngaq yar baf heu-aq aqcawq armuir navmaqtser poeq-a de heu de. Vietnam nae oe mirnae lawr. Teumirnae, heu, khoerjeq heu tiqjeq mawrlar nga. Maqmuiq-eu garkawv-anr dur gar nae heu pyeuflar-eu baqdanae, aqkaq Kalizaq ghawqshaq gaq-eu byacaevni mawrlar nga. Aqmeq. Aerma lo tiqbyan tiqbyan ir ir-aer narhaq gar nymq-mr khawfni-eu. Teumirnae, aqdui maqjanr nya jeq janr laer maqaer, aqdui janr nya-eu jeq janr gar Miqyaer nuikhanr shir mae. Aqmeq. Kakhof-eu jeq zani janr maqngeur. Kakhof-eu jeq zaghaq-euq mirnae, aqcawq bi noeqmuiq-eu aqcawq aqguiqlanq bibif laer maqngeur. Aerkhawf guiqlanq zaghaq-euq mirnae guiqlanq pyeuf-ir ma. Aqmeq. Nar, ardov paq jir aqbur surluf nae ghawqmya gar ir ir-aer-euq aqguiqlanq pyeuf pyeuf-ir can gar yamawr mae. Guiqlanq ma ardov paq de, ardov paq paeqzaq jir lafkhawf tiqpov taev naeq sher arlawq de. Guiqlanq ma, guiqlanq ma de. Nar teumirnae, khoerjeq, saqlaqma-awr de, yawcuiv mae. Saqlaqma, nar, aqnyir navler saq jir tiqpov taef-aer bifnaeq ma hae. Vietnam mirkhanq-anr jawr-eu haqnyiq aqkaq Kalizaq deuq-or de, hae ngar maqyur dzaq de, hae gar tiq ghaq cuiv cuiv bifnaeq ma de. Lanqkhaer nar taqjanr ler laer khoerjeq aqbar heugar lo taq gar laer myavpyawq bar daeq daqgaq lar paq-aer teu-a laer. Nar teumirnae-euq guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf nya, nawnyaf tiqjeqpaq laer aernaeq mawf ma laf yawnyaf-anr. Aqyawf ha-anr. Aqnyir lawqkhaer laer kur-a laer. Guiqlanq bihuiq ma, aqnyir lawqkhaer-or, ngaq ha-anr bae-euq saq ngae yanq ngae caw daef caw tov mrnaeq laf-eu lawr. Ngaq ha guiqlanq maqbif nya nga laer aqmae khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer, aqmyanluf nawq khoertav guiqlanq keuvluf-ur laer aer ma de arlawq. Miqyaer bosav luf-ur. Mae, khoerjeq lanqkhaer-awr de, nawmaf Kalizaq armur yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer de haeq gar jawr-eu yawqghaq navluf bi gaq-awr nae, de guiqlanq pyeuf nga nar hawgeuf dzawgeuf duq nawmaf-anr ghawqshaq gaq mya. Nar, nawmaf uqduq tanqnymr tsov ngae, ngamaf khawf laejae-awr nae cawba naeq ma de. Aqmeq. Teumirnae, de guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf nya. Lafkawr tiqpov taev naeq sher. Guiqlanq ma, guiqlanq ma mae de. Aerkhawf nawnyaf guiqlanq maqshar siq laq, guiqlanq tiqpov bishar naeq le. Tiqpov siq, tiqpov lar dav-awr nae, khoerjeq tiqghaq tiqpov-aer bishar ma. Tiqjeq maqnga khoerjeq lawr. Aqnymq-anr beu maersar khawf ngeur, garjeq ha meuq-eu khawf ngeur, nar Vyan paqpav khawf ngeur, nar nymq-aq, Lav-eu mirkhanq-anr tawv de, Ma mirkhanq-anr tawv, Lafbui mirkhanq-anr tawv-eu aqnyir saq-eu naeq-aer ngaeqcawq khoergar khawf danq nga saq lof-a. Aerkhawf, awq-ir duidui luf mae laer guiqlanq shar caw luf ma laer aer mae. Nar teumirnae Vietnam mirkhanq-anr khawfni nar, haegar, ICANN danzar nae-euq ghawqmya mqbif nya khawfni-eu, Ma paw cawba ler-eu gharduq khawf ngaq par baf bif, Lav paw cawba-ir-eu gharduq khawf ngaq par baf bif ma de, aqduimaf danzar dan-awr nae. Teumirnae, khoerjeq ngaq pawqbaef-anr maqdawv-anr de, parbi myaqlar le siq. Arlawq teumirnae, hae guiqlanq shar caw naeqlaf khoerjeq lawr. Hawq deuq ghae, heulof shaqzanq yamawr ngae, nawnyaf lof-aer nuijan zifdan ni bi ghaenya ni gharduq de. Tiqghaq tiqpov shar, tiqghaq tiqpov shar. Nawq Kalizaq caermaf-anr laq? Guiqlanq shar caw naeq mae, mae guiqlanq shar caw naeq. Baoq yawshaef khanqsaer huiq Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq yawr ma-aer huiq nya hae. Iqnan ya lafkhoer khawfni ngaq ha shaq-eu yanq-eu keuvle-awr nae heugar dzeurlaf ngaejawr, ghaq baq-eu lawhawr khawfni iqnan aryamq lafkhoer nawq-euq guiqlanq-anr guihaw ngae, maqaer jircoer nya Aqda-or, guiqlanq huiqma. Hawr nae heugar yaerdawq kawqnymr yajawr-eu yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer nawq-anr nae oe guiqlanq bifnaeq lawr de. Hawr nae Aqda lor, hawr nae aqma lor aqnyaf khawfni nawr bosav naeq lawq. Khoernav maqtser, heugar ngamaf Yeqsur Aqkaq lof-aer yasaq yayanq-eu yawqghaq nav khoertav khawfni, heugar shaqyanq heu hmq nae buq-ir law-ir nyani, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr maqya ngaer ni, nuima iqdan ni taq-awr nae, aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, aqyawfmaf deurgeuvni caevdzeur lef ma laer, nawq-euq Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr jawr nae toeqciv naeq lawq. Aqda Miqyaer-or, ngamaf heugar meuqtaq meuq-anr pyeuflar taq-euq, ircuf danqdanq-aer yasaq luf-eu, jeqha meuq-anr maqaer, caermaf meuq-anr maqaer, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr anaeq ma de. Yawqjeq yawqnavluf khawfni nawr-aq, ngamaf maqsiq nya minav-aer siqnya-awr, ngaq ha maqhawmawr nya jeq dawqtawvluf nawr hawmawr nya-eu mae. Nawq-anr anaeq jir ma. Ngamaf tsawrhaqzaq shar-eu tiv ghaq ngaq ha-euq gar pyeuf-eu le. Aerkhawf ni bipyeuf ler nya, Yawsanr Miqyaer nawr tiq ghaq taef bipyeuf ler nya mae laer, ngaq ha tsawrhaqzaq deuq yawqghaq navluf noeqtmq luf ma. Hawr nae heugar, Yaernav meuq-anr maqaer, Lav meuq-anr maqaer, aqgeu gar yajawr nae aqyawfmaf ircuf danqdanq-aer yasaq-eu lawhawr nar khawfni, hae heugar ngaq ha-euq lof-aer, ngaq-euq lof-aer, ngaq lof-aer, aqyawfmaf shaqyanq hmq puq le ngae, ngar mirtsaq ga byav-awr nae maqjawr nyani ghae-euq khawfni, ngamaf-euq ghaq nae ngaq ha ghaqler-euq maqngeur. Aerkhawfni, Yawsanr Miqyaer nawq-euq baqdanae, nawq-euq baoq baqdanae ngaq ha ghaqler-euq lof-aer, heugar aqyuif aqnyir tiqgar tiqgar jawr nae, tiqghaq tiqkhanq-anr jawr nae yasaq-eu heudeuq dawqtawvluf, iqnan aryamq lafkhoer nawq-anr anaeq ma. Nawq-euq baqdanae, nawq-euq baoq baqdanae bi ghaqler lawr laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae Aqda nawq-anr shar-euq ma. Aqmeq. Mqmir dawqtawvluf bae-awr nae daefluf-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq-awr nawq-anr ciqciq manr ma. Yawqjeq nav nawq nae bae-awr nae, yawqjeq navluf-anr nawr dzoeqdzaq mrluf-eu mae. Mirtsaq khoertav har pyeuflar-eu yawqjeq navluf nawr siqnya mawrnya mae. Aqda Miqyaer-or, maqmuiq jeq nawr jawrgar nae oe-euq maqngeur-a. Yawmuiq jeq nawr jawrgar nae oe-euq mae. Mirtsaq khoertav iqnan ngaq ha uqjeq uqyaer myaq-awr nae, Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq nawq nae baetaq-euq heudeuq shaq-awr zanqgar zadaq luf mae. Aqda-or, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae aqyawfmaf-anr toeqciv naeqlawr. Aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer nawq-euq ghaq-anr ghoe-eu taq byaerdzae lawr, maqbi byaerdzae ni, Miqyaer ngaeq-aer ngaeq-aer sharpov dzaeqlar nyani, aqyawfmaf shaqzanq zadaq-eu baqdanae, Miqyaer nawq-anr sharpov-awr nae, nawq-anr lafjeq taq-awr nae, nawq-anr dawqpae taq-awr nae, sarjax zif-eu lafkhoer, Miqyaer nawq-anr jan-awr nae yawdaef daef dav nyani yawqghaq navluf-eu daefzir-anr nawr toeqciv naeq-awq. Aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer nuisar bi of-awq. Shaqlo Miqyaer, nuisar bi of-eu Miqyaer, aqyawfmaf-anr baenae toeqciv naeq-awq. Aqyawfmaf zadaq luf-eu yawqjeq navluf-anr nawr yurdzae naeq-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae ircuf heukeuv bitser ler-awq. Aqda Miqyaer-or, yawqjeq navluf bimuiq lar-awq. Muiqlar-awr nae maeqhu paw heu navmaqtser, nawq-anr maqjan deuq nawq-anr janlar-awr nae, nawq-anr maqsiq duq nya deuq nawq-anr siqduq nyalar-awr nae, Miqyaer nawq-anr jan lafkhoer yawdaef daef nyani, yawqghaq navluf daefzir-anr, yawqghaq navluf nuima-anr nawr toeqciv naeq siq. Mirkhanq khoertav, mirtsaq khoertav Aqda Miqyaer-or, ircuf uqyaer myaq-eu baqdanae, tiq meuq tir meuq suqsaq luf mae. Mirpaf par khawf ircuf danqluf, maersaq-ir Ciangmaiq jeqha meuq-eu maqaer, yawqgar navluf danqluf mae. Aerkhawf ni-aq, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha tiqjeq maqjanr nya nya. Ngaq ha janrnya jeq-aq guiqlanq shar caw-awr nae, nawq-anr tsafgaq dzawrgaq ma. Teumirnae, yawqjeq navluf-anr bibuq bidzeur-ir nya ghaq Sanqpaq Miqyaer nawr tiq ghaq taef mae. Nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awr nae nawq-anr tanqshar ma. Tsawrhaqzaq-euq daefzir lafkhoer aqjox lof par keuvle-awr nae, aqjox lof-aer par pyeuflar-eu khawf ni-aq, yawqjeq navluf-anr laeqhmq lavsav nya-awr nae, cawba nya-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer nawr tiq ghaq taef mae. Nawr yawqjeq navluf-anr siqnya mawrnya mae laer, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq taq-euq ma, Aqda Miqyaer-or. Teumirnae tiqnan sair tiqnan mirtsaq tsawrhaqzaq nawq-anr jan-eu myaqlar nyani, nawr aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer toeqciv naeq siq. Aqda Miqyaer-or, mirtsaq khoertav nawq nae baetaq-eu tsawrhaqzaq heudeuq, Miqyaer nawq-anr maqsiq duq nyani ghawqmyani jawrluf mae. Aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer heulof keuvle-euq baqdanae, Miqyaer nawq-eu dawqpae bi of jiv lar-awr nae, nawq-euq uqduq tanq guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawfmaf-euq saflar-anr Miqyaer nawr kakhof naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq naeq siq. Yawqjeq navluf-anr bosav lavsav nya-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer nawr tiq ghaq taef mae. Teumirnae ngaq ha nae shar-euq guiqlanq shardawq heu-aq, Miqyaer nawr narhaq-awr nae bipyeuf ler nya mae. Guiqlanq huiqma de, ngaq ha nae shar-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr cawba naeqlaf-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, Aqda Miqyaer nawq guiqlanq-anr jaceuq-awr nae shar-eu ma. Aqmeq. Mqceq jalaer ma, bawghae lar ngae, Miqyaer jawrgar nga. Maqtav maqtav taqdeur siq, taqgeur siq taqgeur siq. Tiqkawv lof tur nae aqlaf laer janr janr-aer car ma lawq. Ngar. Tiq nyiq smr. Mqceq jalaer ma, bawghae lar ngae, Miqyaer jawrgar nga, yawdav le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq-eu mae. Yawzeu baw nae Miqyaer ngaq ghoe ma. Mqceq jalaer ma, bawghae lar ngae, Miqyaer jawrgar nga, yawdav le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq-eu mae. Yawzeu baw nae Miqyaer ngaq ghoe ma. Aqmeq. Guiqlanq parshar caw naeq siq de, aqyuif aqnyir shaqzanq yadaq luf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawrluf-eu mirnae arlawq. De, hae, tiq tsawrmawr dzaeqlar ngaq arlawq, dzawjir nya mae. Hae heu dmq de, dawqma sarjax yawoer-euq Yeqsur arbar laer boftaq heu dmq de, dzawdeuv yaef-anr, smq mawr pyawq 43-anr de, dawqma sarjax yawoer-euq Yeqsur arbar, ok. Sanqbof ghawqpyawq 43-anr garkawv uqdzan aqjeq laer nga. Dawqma sarjax bawqkeuv laer nga arlawq. Haeq gar maqur-ir minav-aer haeq gar dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6 tiqkawv lof-aer gui kar-euq tiq nyiq smr. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar nawmaf-anr Irjirtuv tsawrhaq-euq lafov khavbaev daqluf-eu gar nae sheuqdov-awr, aqyawfmaf-euq zaqkhav geufluf-eu gar nae bibuq-ir ma. Ngar ngaq-euq lafdu cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Aqmeq. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr smr jeq aernaeq-aq, aqyawfmaf-anr kakhof-awr, aqyawfmaf Miqyaer-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, Miqyaer aqyawfmaf-euq tsawrhaq pyeufle ma laer. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Irjirtuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr nae kakhof ni gharduq khaeq-awr khav-eu 10 jeq bi keuvle-aq. Aqjeq jeq-a laer aqduimaf noeqtaq jir nya mae arlawq. Maqhaw ni khawf aer nya mae arlawq. Khoerjeq heugar tiqbyan ni dzaw-eu deuq-aq yanoeq taq-a, teu 10 jeq jir jeq la laer. Nar teumirnae kakhof-eu gharduq yarkhaq dar-eu 10 jeq bi keuvle-awr, nar Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq bipyeuf larni gharduq-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zanrdawq khofdawq 10 dawq bifnaeq-a. Arlawq, zanrdawq khofdawq 10 dawq khoermaf aer nya taef arlawq. Aqjeq jeq lar laer, ardanq bae-eu dawq Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf-euq Miqyaer ma. Ngar maqngeur nar, Miqyaer nuighaq taqbi jawr. Nyiq dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Aqma mawrkawr nawr taq taev, uqduq khawf taq tanq. Smr dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Myan yaeqbawq saerlu-aer taq aer nir gha. Oeq dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, ngae nan, nan jaq arnan mae laer nawr noeqtaq-awq. Ngaq dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Ma nawqda-anr yawzeu baw-awq. Kof dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Nawr tsawrhaq-anr taq lavsaef. Shif dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Miqzaq yozaq-anr taq banq taq mr. Yaeq dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Nawr aqcawq myawq-anr taq khoeq. Ghoeq dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Nawr maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf. Maqngeur gar ngeur-a laer taq aer. Ngeur gar maqngeur-a laer khawf taq aer. Khoertaf-aer dzaeq nar jaqmyawf myawf-eu mae. Jaq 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 jaqmyawf taq myawf. 10 dawq tiq dawq Miqyaer aer-eu, Nawr aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maerjuir taq juir. Aqmeq. Zanrdawq khofdawq 10 dawq teu Irsaqleqlav tsawrhaq 603 dawq par bof-ir-awr nae dawqtawvluf 613 dawq lavpyeuf nga. De, dov-ir-eu Leqbir bawrtsanq dawqmaeq maeq-eu khoergar boftaq-euq khoer, zanrdawq khofdawq 10 dawq-anr nae lafpyaq lafmyav myav-awr nae dawqtawvluf 613 dawq yurdov taq nga. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, lavmyaq-eu paw-anr maqngeur, lavcuiv-eu paw-aer, uqdzan nyaef-eu paw-aer, nyiq dawq taef-aer lavpyeuf-a. Aqjeq jeq laer-a? Nawr khar pyeuf kharjav-eu kharnya-eu jeq nae Miqyaer-anr gaq-awq laer nyiq dawq tiqdawq lawr. Yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-awq laer. Nar mirnae, zanrdawq khofdawq heulof-aer daef-eu teu-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer bisiq larni zanrdawq khofdawq 10 dawq bif-a. Ardanq bae-eu jeq-aq, kakhof-awr nae kakhof ni gharduq khaeq-awr khav-eu armyav jeq laer 10 jeq. Nar, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni gharduq zanrdawq khofdawq 10 dawq. Khoertaf nar, Miqyaer aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Miqyaer pyeufle ni gharduq, Miqyaer aqyawf-euq nymr tsovle nga. Arlawq, teumirnae saeqghawq-anr taf-eu 10 jeq, aqjeq jeq aqjox jox ya tsovlar laer 10 jeq aernaeq-awr nae, saqpar saeqghawv tsov-aq arlawq. Haeqgar arbar hawsher, 10 jeq khoer hawhaw-aer bi aer ma. Ardanq bae jeq aqjeq-aq, saqpar yarkmr teu-aq, haeq teu mae khoerjeq, saqpar yarkmr-euq lafkhoer jawrlar-euq nar haeq teu nga, zaqlanr pyeuflar-euq. Teumirnae lanr taq-eu, lanr-euq lafkhoer jawr-eu, Miqyaer hawpir-eu lafkhoer jawr-eu teumirnae zaqlanr arlawq. Nar teu ardanq bae jeq nyiq jeq tiqjeq lawr. Guiqshuir lawrduq arlawq. Smr jeq tiqjeq, guiqshuir saerbyaer. Aqyawf jeq aqyawf dawqtsuif jav-a de arlawq. Nar oeq jeq tiqjeq lawr. Saqpar saeqghawv armyav lawv baw-aq, nyiq lawv yawbae lawv aqjeq laer kur-aq, nyiq lawv tiq lawv lawr. Shawr duidui lawv laer teu-aq saqpar saeqghawv de. Nar teu-aq oeq jeq tiqjeq nga, ngaq jeq tiqjeq aqjeq-aq. Urler nar armar paw jav lawrdzar kaqmur hawqjeq-aq arlawq. Nar arcar paw lawr jeq jav, kof jeq tiqjeq aqjeq laer, shuir nae taev-euq arlawq. Shuir tiqkanq nae taef-aer taev-euq teu, tsawrhaq tiq ghaq huiqni ghae-eu, tsawrhaq tiq ghaq huiqni ghae-eu. Iqnan keuvni Yeqlursaqlaeq meuq-anr tiq hmq jav, marmarni shuir nae taev-euq, teu huiqni taev-euq. Nar aerkhawf maqbi khoeqgeuf nya paq-aer-euq, aerma, khoerjeq nae kaer-awr lof-aer janr plastic nae muftsanq taq-awr nae lafnyir paw hawmawr anrlar nga laer-a. Nar กล้องวงจรปิด guirzaq lof tsanq taq-awr nae maqngeur nar bafkhoeq lar. Arlawq, teu, arlawq khoerjeq, shuir nae janr-euq tsirkhmq dofdav duq marmarni shuir nae de. Nar teu-aq, kof jeq tiqjeq nga. Shif jeq tiqjeq nar aqjeq-aq, yawsaw jeq dofdamq duq arlawq. Yawsaw jeq dofdamq duq nar gar, ghanrcae nyiq pav-aer dawqma sarjax bawqkeuv-euq maeqshi jav-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq nuirmanq-eu maeqshi jav-eu laer aermawf nga. Nar, yawsaw dofdamq duq teu aqjeq laer aermawf-a laer. Yawsaw, yawsaf uqkhoeq khoer aqjeq laer aermawf-a. Miqyaer-anr lawrnaeq-eu guiqlanq shar-eu gar aermawf-a. Miqyaer-anr jaceuq-eu gar. Aqmeq. Nar teumirnae haeq heu aqduimaf Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer-anr jaceuq ngae, aqduimaf pirma-euq gar mrluf ma. Teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar nar, pirma pyeuflar ghaq mae. Aqmeq. Teumirnae pirma-euq gar yamr-a. Kohen laer aer sher. Kohen aernar pirma laer aermawf nga. Nar kahen laer aer sher. Kahen nar pirma-euq gar mr-eu laer aermawf nga de. Teumirnae aqduimaf pirma laer maqbi maqkur law hawrkhawf, tiqghaq tirghaq pirma laer kurkur-aer maqjawr law hawrkhawf ni-eu, pirma gar mrluf mae. Guiqlanq gar aer sher. Guiqlanq gar mrluf teu, aerma guiqlanq shar-eu teu guiqlanq gar mrluf nga. Aerma Miqyaer-anr jaceuq-eu, aerma guiqlanq dawqmaeq-eu teu arlawq Miqyaer nuikhanr shir-a. Aqyawf nuima-anr le-eu, aqyawf myavnuiv-anr le-eu, aqyawf naqbawr-anr le-eu, aqyawf nuima-anr sawr kheuf ni le-eu jeq pyeuf-a arlawq. Teumirnae, ok, nar teu-aq shif jeq tiqjeq, yaef jeq tiqjeq aqjeq tsaq Lawvkaq tawpav-eu saqpar arlawq. Nar lawvkaq tawpav-eu saqpar teu, Sanqpaq Yeqsur darkawq laeqyaq khoertav mrluiv jir ma laer aer-awr nae saf tsaev ngae, uqduq nae khoerbav aqkuir keuvni-euq nyiq pav pyaq-ir nga. Teu saqpar teu yawf-awr pav-ir nya-eu jeq maqngeur de. Saqpar arnavni tur nga aernar, Sanqpaq Yeqsur shir ngae nan-euq khoer hmq aer le de. Morseq-euq zir hmq maqngeur. Sanqpaq Yeqsur-euq zir-anr pav-ir-euq pyaq-ir-euq khoer hmq-aq, heu laer tiqtor tiqtsi tur nga jeq. Pirma 300 ghaq ga uiq-awr nae yabaf aer nga. Teumirnae saqpar teu, teumirnae arcuiv taef-aer jaqlaer baw nae pyaq-ir nya jeq mya laq? Ma, nar haeq teugar mae. Teu pyaq-ir ngae tiqjawr, khaqlo tanqpav dovlaf-awr nae, yaerbof yawoer lafkhoer shuir dzeur-euq tsawrhaq ghofdaef lar-euq mae. Maqsiq maeqhu paw ngar tiqpov jamaeq naeq taef-a. Khoerjeq ngaq maeqnan aer caw de. Heqdir aer sher. Hades arlawq. Nar, Sheqor aer sher. Teu-aq tsawrshir-euq jawrduq maqngeur nar, shir-eu tsawrhaq mirkhanq laer aer nga. Baqlaqdirsuv laer aer sher. Haeq khoerjeq yaerbof lafkhoer Sanqpaq Yeqsur shir nar, khoerba shiqbuir lanma-anr ir-aq laer aer mae lawr. Laer irbui bui bui-aer jav gar, miqdzaq dofdov jav gar ir-eu gar aer mae laf? Aqjox aer-eu jeq-aq, maeqhu paw, tiqpov, iqnan aryamq maqjav nga. Maeqhu paw janaeq ma. Baqlaqdirsuv khoerjeq, tsawrhaq shir-euq mirkhanq khoer-aq nyiq lawv baw nga. Maqjan-eu deuq hawr-eu Miqyaer jan-anr nae saflar ghaqnaq naq-ir-euq deuq. Nar aer ma, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaef le, Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaef le siq khoer, jan-awr nae shir-eu deuq haeq gar jawrluf nga. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq tiqpav, jan-eu tsawrhaq tiqpav, aqgeu gar nae mawrlar aernar, Laqzaqlur hawr-eu smrmuiq smrbaw, smrmuiq smrbaw ghaq haeq gar maqjan-eu tsawrhaq pav ir-awr nae, tsaqtsaq ni-a yashaq luf mae. Aerkhawf, aqdir aqmar shiqbuir lanma khoernav maqkeuv-a siq de, khoernav maqkeuv khawf teunav shaq ma-aer. Aqdir aqmar narmar dzaeq nar shaq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-eu tiqnan par jav-a siq de. Nar haeq heugar jan-eu deuq heu paw jawr gar haeq khoer mae. Laqzaqlur khawf irtaq-awr nae jan-eu jawr-eu arlawq, Aqbyaqhaq khawf aer ma, yaerbof yawoer lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq, aqyawfmaf-euq iqbax khoer jeqzaq nae lawr-euq shiq-anr ghoe-euq khoer-aq, aqyawfmaf taq-eu taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav shirdan-euq khoer-aq, aqdui iqbax tsiqshawr jir naeqlaf. Aqmeq. Nar teumirnae, haeq khoerngae mae, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav shir-awr nae, saqpar lawvkaq tawpav saqpar teu pyaq-ir ngae tiqjawr, arlawq, khaqlo tsawqpav lar-awr nae, tsawrshawr, yawoer-euq tsawrshawr deuq ghofdaef lar mae. Haeq teumirnae, nymq-mr-aq, haeq heugar jan-eu tsawrhaq saflar ghaqnaq naqduq-eu heugar maqpar jawr-a. Jan-eu tsawrhaq khoerdeuq Sanqpaq Yeqsur irka-awr nae, haeq ngaq nae iqbax daeqkaq taq-eu khoer ngaq nae ngaq-euq shiq nae tsiqshawr jir ma de laer aer-awr nae, aqyawf sheuq-awr nae ghofdov lar. Teumirnae, Maqtaeq deuvma 27-anr guihaw ir sher de, khoergar pav-ir ngae tiqjawr ghofdov lar-euq. Teumirnae, haeq teu mae, saqpar saeqghawv lafkhoer nyiq lawv tawpav taq-euq khoer, khoer pyaq-ir-awr nae, Heqbyaer sanqbof lafkhoer guihaw ngae tiqjawr, nyiq lawv khoer tiq lawv taef-aer pyeuflar. Yawshawr lawv khawf shawr duidui-eu lawv pyeuflar-awr nae, aqdui shawr duidui-eu lawv-anr urler nya lar ma. Aqmeq. Miqyaer nae cawqcawq tafler nya lar ma. Teumirnae, lawvkaq tawpav saqpar teu-aq, yaef jeq tiqjeq-a, ghoe jeq tiqjeq jeq-aq, dawqma sarjax bawqkeuv, dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer, aqjir jeq nga, armyav jeq nga, smr jeq aqjir jeq-aq, aqlo gawqyoeq arlawq nar lawr, maqnav kaqmur, zanrdawq khofdawq tserdawq boftaq-euq khaqlo terbyaf nyiq byaf laer arlawq teu-aq, ghoe jeq tiqjeq, tser jeq tiqjeq jeq-aq, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq khoer aqgeu gar jav-aq, khawqpymq khoer, khawqpymq khoer ghawqshaq gaq-eu nuirmanq pyeuf-a arlawq. Teumirnae, khoer aqduimaf aer nya jir mya-iq yawmuiq mya. Aqmeq. Teumirnae haeq iqnan-aq, aqjeq garkawv nga aernar haeq gar, dawqma sarjax bawqkeuv khoer mae. Nymq-mr yaerbof heu deuvgui kar-eu, dov-ir sanqbof deuvma 25 deuvzaq 10-anr nae 22-anr keuvni arlawq. Ok, de, gar, dov-ir sanqbof 25 deuvzaq 10-anr nae 22-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiqkawv lof tur nae gui kar-eu arlawq. Yaerbof-anr yawzeu baw lafkhoer, aqyawfmaf tiq nyiq smr, aqyawfmaf nae aqkaq shar darkawq yur-awr, yawmanr paw nyiq cav tiq tor, yawdzer paw tiq cav tiq tor hawr-eu, yawgor paw tiq cav tiq tor byan-eu bawqkeuv tiqkeuv bijanr-awq. Tiq cav aernar arcav ghawqmanr ghae arcav maqngeur ya. Haeq gar tiq sawq heu aer mae. Arlawq, teumirnae, armanni yajanr nga laer, nyiq cav taq tiq tor, arlawq, tiq cav, nyiq cav taq tiq tor, haeq gar heumanni anr nga. Arlawq, nyiq cav taq tiq tor nar, Yawqjeq paw armyavni nga laer, tiqcav taf tiqtor, tiqcav taf tiqtor nar, haeqgar nae heumanni aer ghaq arlawq. Heu huiq-anr maqdir nmr-aq, maqanr nga ma arlawq. Ok, tser tif-aer gui ma. Bawqkeuv lafkhoer lafnyir-aer shawrjaev ni ghae-eu shuir nae yaw-awr, bawqkeuv jawqjawq-aer shuir nae dabanr banr-awq. Nar teumirnae, aqkaq shar darkawq nar ghanrtseuvni ghae-eu khar shuif dae-anr daef-eu darkawq arlawq. Khoer yawmuiq paq-aer pyaf-awr nae arlawq. Nar, heulof-aer mawrkawr kawr ghaq-eu taf nar, lafkhoer lafnyir shuir nae yayaw nga. Nar teu dawqtsuif jav de. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaq lof-aer daefle-a. Arbawr aernar tsawrhaq-anr aermawf-a. Nar teumirnae tsawrhaq pyeufler-awr nae aqyawf-euq yabi pyaf lafyaq aerngae Yeqsur-anr toeqmaeq-eu lof-aer teu Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq-a bawqkeuv teu arlawq. Aqyawf tsawrhaq pyeufle-awr nar shuir yaw-eu aernar, tsawrhaq pyeuf nga laer-aq, Miqyaer pyeuf-a siq laer aermawf-a. Shuir nar Miqyaer laer aermawf-a. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq aer sher, aqdir tsawrhaq pyeuf-awr, marmarni Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Arlawq teumirnae darkawq nae janr-awr nae shuir nae yaw-awr, deuvzaq 12, shuir darkhanr oeq khanr khanr-awr, bawqkeuv lafcoer oeq coer-anr, heupyawq-anr nyiq khanr, khoerpyawq-anr nyiq khanr dawrtsov-awq. Nar teumirnae, haeqgar darkhanr khanr nga khoerjeq bafkawq dawv-anr gharduq, darkhanr gar tiq hmq gar tiq hmq laer, nar heu paw nyiq hmq, khoer paw jir nyiq hmq laer soeq-anr nae-euq baf-awr nae can-eu gharduq arlawq. Nar deuvzaq 13, khoernar, aqkaq shar darkawq nae bafkawq nyiq kawq janr-awr shuir nae yaw-awq. Nar bafkawq khoer khawfni aqkaq shar darkawq nae janr nae shuir nae yayaw nga arlawq. Nar deuvzaq 14, bawqkeuv-anr baf-eu gharduq, bawqkeuv gardzer paw tsof-eu shuir darkhanr-euq lafkhoer bafkawq cawq-anr taq-awq. Nar cawq-anr taq-awr nae yabi jav khoerjeq, naq-ir ngae khawfni-euq maqya geudov-a, maqya cawqdov ya arlawq. Ok, 15 ba jan. Bafkawq khoer darkhanr-euq lafkhoer yabi jav-awr, darkhanr nae tiqjawr-iq taqgheu laev. Ngar nawmaf-anr bif-eu laer ghae-eu sarkir pyeuf-eu jeq, bawqkeuv khoerkeuv lafkhoer dawv-anr taq-awq. Heu ngae keuvni, zanrdawq khofdawq tserdawq boftaq-eu terbyaf maqbif naeq-a siq de. Deuvma 32-anr, haeq-eu gar nae nar, Morseq Sirnav gawqjawq-anr le dav-awr nae, dawqma sarjax khoerjeq lawr, zanrdawq khofdawq tserdawq boftaq-euq khaqlo terbyaf khoer yurlaf ler mae. Nar teumirnae, bawqkeuv teu bi janr-eu aqjeq janr aqjeq ghae gharduq le laer aernar, laqgar-ir mae. Laftav. Haeq heu, nawmaf-anr bif-eu laer ghae-eu sarkir pyeuf-eu jeq laer aernar, haeq gar aermawf-eu mae. Khoerjeq zanrdawq khofdawq tserdawq khoer lawr, teugar baf-anr nae yabi jav laer aermawf khoer maqyur laf ler-a siq. Teumirnae yur laf ler-eu laer ghae mae. Heu-aq bawqkeuv bi zanqtaq nga arlawq. Bawqkeuv zanqtaq-anr nae khawf yur laf ler. Nar yur laf ler-awr nae baf-awr oeka ngae-aq, aqloq ghaq, iqnan aqcav aqpupaer maeqmaeq laf arlawq. Aqloq khoer, aerma aqyawf sheuqghae-eu maqdeur maqghanr-eu mirnae, yawnanq mirnae, aerma aqyawf-euq tsawrhaq nae binyaef suf-awr nae-euq mawrner mawrkawr taef-aer-awr nae, narhaq-eu gar dzaepav-euq mirnae-euq yurka lef baebae-euq khoer maqngeur-a arlawq. Nar aerkhawf ni par yur laf ler-awr nae heugar bawqkeuv teugar dawv-anr taq mae. Deuvzaq 17-ir gui ghae ma. Shawrjaev ni ghae-eu shuir nae yawmanr paw nyiq cav tiq tor byan-awr, yawdzer paw tiq cav tiq tor byan-eu ghawqshaq gaq-eu nuirmanq janr-awq. Nar teumirnae bawqkeuv nyiq cav taf tiq tor janr-eu lof-aer, hawqpymq khawfni-euq nyiq cav taf armyav laer tiq tor janr-awr nae, hawqpymq janr laer aernaeq nga. Teumirnae bawqkeuv janr taef-aer maqngeur, bawqkeuv-euq hawqpymq jir-euq yajanr nga arlawq. 18, khoernar, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-euq maeqdzaq nyiq dzaq-anr bijav-eu gharduq, shuir yur-awr Jeqlurbeq-euq mawrkawr nyiq kawr diqpuq nae taef-awq. Nar, bawqkeuv heulof janr ghaq nar, Jeqlurbeq mawrkawr, mqtav ghaqkhaer Jeqlurbeq mawrkawr heu paw tiq mawr, khoer paw nae tiq mawr laer, aqdanr laer diq ghmr lef-awr nae-euq laer toeqciv-eu khoerjeq jav arlawq. Tserghoeq, Jeqlurbeq-euq mawrkawr heu dzerdzaq-anr tiqkawr bijav-awr, khoer dzerdzaq-anr tiqkawr laer bijav ni, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr taev tsov-awq. Jeqlurbeq-euq mawrkawr nyiq kawr luf-eu myavpyawq, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr haw-eu lafkhoer, tiqkawr tirkawr maeqshi bi pyawq-awr, aqdanr bi cawq ja-awr, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr bi joe shmr taq-awq. Arlawq, teumirnae heudzer-anr nae khoerdzer nae-euq laer danr diq shmr laf-awr nae, arlawq, nuirmanq-anr bi joe shmr taq nga arlawq. 21, Nawr bawqkeuv lafkhoer khoertav ghawqshaq gaq-eu nuirmanq bafdav-awr, bawqkeuv lafkhoer-aq, ngar nawq-anr bif-eu laer ghae-eu sarkir dawv-anr taq-awq. Uqshoe aerlof-aer ngar nawq-anr bif-eu laer ghae-eu sarkir khoernar aqjeq aermawf la? Zanrdawq khofdawq 10dawq boftaq-euq khaqlo terbyaf nyiq byaf-anr aermawf-a arlawq. Khoerjeq sarkir teu nar arlawq. Ngar tiq nyiq smr, ngar nawq-anr khoergar dzoer ma. Ngar sarkir bawqkeuv khoertav jav-eu Jeqlurbeq-euq mawrkawr nyiq kawr-euq ghanrcae jav-eu ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr nae nawq-anr ngaeqcawq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taf-eu zanrdawq khofdawq dawqtawvluf ngar nawq-anr dawq bif ma. Haeq teumirnae heudawq sawr muiq-a de. Ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-aq, Miqyaer-euq nuirmanq pyeuf-awr, Miqyaer nuir-awr nae dzoeqdzaq mrduq pyeuf nga. Ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr nuir ghaq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. De heu hmq taqngae de, tiqjawr-eu taqngae, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae laer. Teumirnae de aqyawf-anr guiqlanq shar ngae lawr, yawqjeq yawq khawf dawqcawq puq nya taef-a. Aqda Miqyaer-or laer, Baoq huiq-eu Miqyaer-or, daefluf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer-or, aqjeq laer aerkhawf, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-or laer khawf shar nya mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nuirluf-eu nuirmanq aqjeq laer kur-a laer? Ghawqshaq gaq-eu nuirmanq arlawq. Teumirnae Heqbyaer sanqbof lafkhoer nuima khaqduq ni ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr urler-awr nae sharler-awq. Aqdui mawf ngae aqyawf ghawqshaq gaq naeqlaf mae laer aertaq gar yagui mawr mae arlawq. Teumirnae Miqyaer heugar dzoer ma laer aertaq arlawq. Khoergar dzoer ma aernar haeq gar, nuirmanq ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr lawr, ngar ghawqshaq gaq naeq nya laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Ok, nuir nya taef-a, nuir nya taef-a. Nuir-awr nae haeq gar nymr pov-aq nuir haq-anr haw-ir ma de. Sanqbof-eu de, sanqbof pyawq 43-anr arlawq. Sanqbof pyawq 43-anr, mawrkawr teu nga lawr arlawq. Heu armanni anr-a jeq laer, nyiq cav taf tiq tor arlawq. Teumirnae nar, yawjer paw lawr. Yawjer paw heu mqtsaq nga haeq, heu nyiq, tiq cav taf tiq tor. Tsaq nga arlawq. Khoerjeq yawjer paw de. Aerkhawf yawhuiq pu bu, heu maqtser huiqdzaeq nga lawr arlawq. Tiq cav par huiqdzaeq nga lawr. Ok, nar teumirnae haeq gar haw ghae ma haeq gar, sanqbof pyawq 43-anr de, dzawdeuv yaef-anr nar dawqma sarjax bawqkeuv laer aertaq gar pirma laer tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Pirma yawhuiq ghaq lawvkaq tawpav-eu saqpar-anr nae urler-euq nar, dawqma sarjax bawqkeuv hawr-eu ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr yamawr-eu mae. Teumirnae uqshoe aqduimaf dawqma sarjax bawqkeuv hawr-eu ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-eu garkawv gui ma arlawq. Aerma yawmanr paw-aq nyiq cav tiq tor, yawjer paw-aq tiq cav taf tiq tor laer huiq-awr manr mae laer. Nar lafov gui-aer ma de, lawvkaq tawpav-eu saqpar, lawvkaq tawpav-eu saqpar laer tiqkawv lof gui ma lafov tiq nyiq smr. Lawvkaq tawpav-eu saqpar heu-aq, shawr duidui-eu lawv hawr-eu yawshawr lawv-anr tawpav taq-euq saqpar mae. Heu-aq, iqbaxzaq-anr nae Yawshawr Miqyaer bijawr ghawq-eu jeq pyeuf-eu khawf, shawr duidui-eu lawv-anr uvler-eu garma pyeuf-eu mae. Lawkaq tawqpav-eu saqpar heu-aq, byacaevni tsawrhaq lof-aer shiqshaq pi-awr daefle-euq Yeqsur Kali-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae lawkaq tawqpav-eu saqpar teu-aq, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq naeq-aer jawrle-euq. Aerkhawf Miqyaer-aq yawshawr-a. Yawshawr aernar jeq aermawf-aq, haegar noeqtaq de yawshawr aernar, maqjawf-aer maqkeuq-eu uqtaf maqdur-a aer sher. De, maqjawf-a aernar yawqjeq yawq maqanr gar lawr shawrjaev ni ghae-eu khoer. Maqjawf-aer maqkeuq-a. Khoerjeq aqcawq naeq-aer khawf maqkeuq ler, aqcawq khawf maqkeuq lar nya-eu, aerma shawrjaev nya. Nar, nuijeq-anr maqdur-a, nuighaq-anr maqdur-a. Teumirnae, de aqdui uqduq tanq-eu Miqyaer-aq, gor duidui-a, shawr duidui-a. Arlawq, teumirnae, Miqyaer nuideuq-aq, Miqyaer jaqmyawf taef-a. Aqdui Miqyaer-aq, aqdui aqdir Miqyaer mae. Aqmeq. Yawshawr Miqyaer mae. Arlawq, teumirnae, khoerjeq yawshawr Miqyaer-anr, aerkhawf iqbaxzaq naeq-aer jawrle-aq, jeqghae par tawqpav nga aernar, aqyawf yawshawr mirnae, aerma, iqbaxzaq urlar nar maqya daef-a, yashir-a. Tsawrhaq tiq ghaq nanrma naeq-aer hawcawq nya mae-aq? Maqhawcawq nya de. Teulof durni, aqdui aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr maqghaqler-eu mirnae, aqdui-euq iqbax heu-aq, arlawq, Miqyaer-euq yawshawr khoer maqdaq coer-a. Arlawq, teumirnae, aerkhawf tiqdzer dzaq-anr ya aernar, Miqyaer aqyawf jawrgar cawq bi cawqlar-eu ardeuv artiv janr taq nga. Haeq heu aqjox ya janr la laer, yawjeq majeq, nanrma-anr hawcawq ni aqjeq ya janr-a. กล้องส่อง jav, arlawq, แว่นตาดำ jav, aerma haeq heu janr-eu lof-aer. Teumirnae, Miqyaer aqyawf naeq-aer cawq bi cawq ni gharduq larghov laeqhmq taq. Arlawq, saqpar saeqghawv-eu tawqpav-eu teu-aq larghov laer khawf sawr taq de. Haeqgar Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 19 hawr 20 haw-ir kar tiq ghae, arlawq. De khoerjeq, lawkaq tawqpav-eu saqpar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer byacaevni aertaq, arlawq. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 19-anr nae 20-anr keuvni, yaerbof baflaf deuq, khoerjeq โทรศัพท์ nae khawf hawnya taef-a de. Yaerbof deuvma, khoerjeq Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 19-anr nae 20. Ok, mawr maqlaq. Sanqbof pyawq 665, arlawq. Mawr nar tiqkawv lof gui ma de. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 19-anr nae 20, tiq nyiq smr. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq shiq baqdanae aqdui nuima khaqduq ni shawr duidui-eu lawv-anr urler nya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq gharduq lawkaq-euq saqpar lepav nya-eu daef-eu garma yawshuif tiq kanr shardanr naeqlaf-euq mae. Aqyawf-euq mawrdo-aq, lawkaq-euq saqpar khoer mae. Haleluya! Teumirnae, aqyawf-euq mawrdo-aq, lawkaq-euq saqpar khoer mae. Aqyawf-euq mawrdo yapyaeq yameur ir ngae tiqjawr, arlawq, uqduq tanqnymr nymrma-euq lawkaq-euq saqpar khoer khawf ni-euq uqduq-anr nae danqdanq-anr keuvni-eu, arlawq, aqkuir-anr keuvni yapyaeq yameur ir-euq mae, arlawq. Yapyaeq ir-eu mae. Ok. Teumirnae, lawkaq tawqpav-eu saqpar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a laer, pirma yawhuiq ghaq lawkaq saqpar-anr nae letsaev-awr nae, tiqkhof tiqpov taf-aer maqya urler-a. Iqbax shadzae-eu arnan, arlawq, iqbax shadzae-eu arnan nar urler ngae tiqjawr, aqyawf-euq paerkhanq khoer ghawqmya tiv jav ngaq maeqnan aer cawv de. Paerkhanq paerja, paerkhanq paerma, paerkhanq paerma khoergar paerkhanq paermanr laer khawf kur nya, paerkhanq paermanr. Nar, paerdaq, paerdaq erpoq, nar khanqdaq, Paerja kanr maqngeur-eu, paerma kanr, paermanr kanr, paerja kanr-aq paermanr paerma kanr navmaqtser manr dzaeqlar khoer ba, aqkuir-anr aqkeuvni arlawq. Nar aerkhawf, paerma kanr nga laer mae, yawpuir nga arlawq, yawpuir nar maeqdzaq-anr heugar jacur ghuftsof taq nga. Jacur hawr-eu arka uv, jacur arka uv, jacur arka uv laer jawq jawq jawq-aer. Nar teumirnae can ngae, klynr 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 laer manrlar nga lawr, cuiv arlawq. Maeqsiq khoerjeq aqkaq ma myawqgur geuf-awr nae can khoer manrlar lof-aer cuiv dur jeq nga arlawq. Nar, jacur khoer nar laqkhaq caer jeq laer aermawf-awr, arka uv nar bawle zale-eu laer aermawf-aq. Nar teumirnae Miqyaer-aq laqkhaq caer-eu jeq bimawf, bawle zale jeq bi keuvle mawf mae. Aerkhawf ni tiqjeq-aq jacur khoer-aq, lafkhoer jawr nae-euq dawqma sarjax bawqkeuv-euq maeqshi guiqlanq gar mrluf ngae, shiq byav shaeq ngae tiqjawr daef mir-a laq laer siqlar nga. Laer nar, tersar manrlar nga khoer arlawq. Nar aerkhawf ni-eu, maqmanrlar nar, tiq ghaq-iq nuighaq maqur ler peuq mirnae arcav haeq gar paftawf-awr nae-eu yagheu dovlef nga. Aqloq-eu aqli nyiq ghaq lawr maqshawr-eu miqdzaq lawrnaeq-awr nae yashir-aq arlawq. Teumirnae maqshawr-eu miqdzaq maqya lawrnaeq-a aer sher. Nar teumirnae, hae, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqyawf darkawq lafyaq-anr shirdan ngae tiqjawr, lawkaq tawqpav-eu saqpar khoer pyaq-ir-awr nae aqdui, arlawq, dawrcoeni Aqda Miqyaer jawrgar urler nyalar ma. Aqdui guiqlanq shar ngae tiqjawr, aqyawf-anr jaceuq ngae tiqjawr, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-eu maeqshi lavtaq-awr nae aqyawf-anr uqduq tanqluf-eu ma. Aqmeq. Ok, lafov haw ghae ma. Aqjeq nae janr-euq la laer arlawq, dawqma sarjax bawqkeuv-euq mawrkawr arlawq, โครงร่าง dawqma sarjax bawqkeuv mawrkawr teu, tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr, aqjeq nae janr-euq la? Dawqma sarjax bawqkeuv-aq, ghanrdui dui-eu aqkaqshar darkawq nae janr-awr, shuir nae yawtaq-euq mrmyawq dawv anr-eu bawqkeuv lof-aer dur-eu mae. Darkawq-aq, Yeqsur Kali tsawrhaq lof-aer shiqshaq pi-awr daef-eu gar toeqmaeq-awr, shuir-aq, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf-eu gar toeqmaeq-eu mae. Teumirnae, arlawq khoerjeq dawqma sarjax bawqkeuv khoer, nyiq cav taf tiq tor, nar, yawhuiq paw tiq cav taf tiq tor janr taq-euq khoer-aq, darkawq nae janr-awr nae lafkhoer lafnyir shuir nae yawtaq kawq laer aermawf-a laer. Yeqsur-aq aqdir tsawrhaq mae, aqdui. Nar teumirnae, tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae, shiqshaq jir piluf-eu mirnae laer aerghaq-eu nar aqjeq laer aerlar-eu laer ghae la laer hu-aq. Iqbax mrlar mir-a, iqbax yamr mir-a, yakhawf yadawr mir-a, jirbaq yadawr mir-a laer bavlar laer ghae-a. Nar aerkhawf, mae tov nar beu Sanqpaq Yeqsur shiqshaq pi le mae laq? Aqdir tsawrhaq pyeufle mae aernar, Yeqsur khawf shiqshaq pi le mae laer aer mae de. Aerkhawf yaerbof lafkhoer aqjeq laer aertaq, Yeqsur iqbax myavpuf mr maqjeq. Sanqpaq Yeqsur shiqshaq pi le-eu khawf, iqbax tiqpov taef-aer khawf maqmr-a laer aertaq. Aqmeq. Teumirnae, shiqshaq piluf nga laer-aq, iqbax yamr laer taef maqngeur nga aer sheq. Tsawrhaqzaq pyeuf nga laer-aq, iqbax yamr laer taef maqngeur nga aer sheq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf kar-eu arlawq nar, aqyawf yawshawr shawr-aer daef-eu lof-aer aqdui taef-aer maqghaqler nar, aqyawf cawba naeq nya laer, aqyawf-anr aqdui hageuf ghaq-awr, aqyawf aqdui naeq-aer jawrluf mae. Aqmeq. Aqdui aqyawf-anr ghoe nar, haeq khoer par ghaqler nya ma. Iqbax maqmr ni ghaqler nya ma. Aqmeq. De teumirnae, khoerjeq aqkaqshar darkawq nae janr-awr nae shuir nae yaw-eu teu nar, Yeqsur-aq aqdir tsawrhaq pyeuf-awr, marmar ni Miqyaer mae laer toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Nyiq-anr tiqkawv lof gui ngae ma tiq nyiq smr, shuir lof-aer darbanr jawqjawq-aer janrtaq-euq dawqma sarjax bawqkeuv-euq tiqjawq, shuir uqkhov lof-aer Darbanr jawqjawq-aer janrtaq-euq heu-aq, Yeqsur Kali Sanqpaq pyeuf-eu gar toeqmaeq-eu mae. Arlawq, heugar darbanr hmq-aq yawkhav maqmawr lar nga. Arlawq, khoerjeq heu-aq marmarni hmq maqngeur nga lawr. Khoerjeq teugar yaerbof-anr gui-eu nae heulof dur laer noeq-eu nar, teugar darbanr teu aryaev lof hawmuiq lof yawkhav maqmawr lar nga. Heugar jaqlaq janrtaq nga lawr, hawmuiq-eu khoerjeq shuir uqkhov khov lof-aer lawr, shuir uqkhov khov lof-aer jawqjawq-aer bawqkeuv tiqjawq darbanr khoer lawr, darbanr khoer hawmuiq ni janrtaq nga. Nar khoer-aq, aerma shuir uqkhov khov lof-aer teumirnae aqjeq laer aermawf nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq Sanqpaq pyeuf mae laer, arlawq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae laer khawf, toeqmaeq-eu jeq khawf pyeuf mae. Arlawq, darbanr khoergar jaqlaq janrmuiq taq-eu hae heu, arlawq, jawqjawq-aer janrtaq nga. Arlawq, lafkhoer-aq, aerma Zanrdawq khofdawq 10 dawq boftaq-euq khaqlo ter byaf nyiq byaf nar, aqloq-eu gawqyoeq bawnmq nmq le-eu, arlawq, nar, maqnav kaqmur dawv-anr taq-euq oeqlanq coqcur, arlawq. Ok, smr-anr gui ghae ma, smr tiq nyiq smr. Dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer, dawqma sarjax bawqkeuv baf-awr can-eu gharduq, paw lafnaq janrtsof taq-euq gar baf-eu bafkawq, bafpu-anr baf-awr yacan-eu mae. Daeq teumirnae, heugar, heugar, darkhanr teu janr khawf aqyawf ghaq yawf maqdeur nar bafkawq laer soeq-anr taq-awr nae, kharcuiv-eu oeq ghaq yabaf nga arlawq. Tiqpaw tiq ghaq tiq ghaq oeq ghaq cawba-awr nae baf-euq. Ok, nar nymr pov-aq, heugar sanqpaq pyawq 45-anr arlawq. Aqjeq garkawv nga, dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer anr-eu jeq arlawq. Gar lafov aer gar arbar teu khawf zawr muiq nga, mawrlar-eu arlawq. Dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer-aq aqjeq jeq anr nga laer, aqloq-eu gawqyoeq, maqnav kaqmur anr-eu, aqjeq laer kurpaq nga deuq, oeqlanq la, ciqcur zaq laer la. Ok, nar zanrdawq khofdawq boftaq-euq khaqlo ter byaf nyiq byaf arlawq. Gar Miqyaer nae tiq nyiq smr, Miqyaer nae Morseq-anr dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer mrmyawq heu smr jeq bidawv anr taq-euq mae. Tiq, zanrdawq khofdawq-euq khaqlo ter byaf nyiq byaf, dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer zanrdawq khofdawq-eu ter byaf dawv anr taq-euq heu-aq, daefluf-eu Miqyaer aqdir baoq aryaq jav-eu gar toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu-aq, Yeqsur Kali Miqyaer-euq zanrdawq tiqdawq taef-aer khawf maqbi teq-ir ni, yawqdawq navluf mrbyan jir-euq gar toeqmaeq-eu mae. Arlawq teumirnae, Miqyaer-euq dawq teu nar, Miqyaer aqyawf-euq dzoeqdzaq aqyawf navni javle laer, aqyawf uvlanr ghaq le, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq, aqyawf-euq zanrsanrkhof, aqyawf-euq zanrdawq heulof javle laer guiqlanq saflar paw dzoeqdzaq mr-eu aqyawf uvlanr-eu arlawq. Heubeu กฎหมาย รัฐธรรมนูญ arlawq, สูงสุด arma de, mirtsaq khoertav รัฐธรรมนูญ nar aqyawf khanq aqyawf maqdur ler-a. Nar aqyawf khanq aqyawf taq-eu mirkhanq-anr khawfni รัฐธรรมนูญ armyav pov bofpar-euq maqsiq mae. Aerkhawf zanrdawq khofdawq bofpar haw maeq laq? Maqbofpar arlawq, tiqzir sair tiqzir bofzaq tiq khawf maqbyov-ir ni zif-eu jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-aq, arlawq aqyawf dawq nae dzoeqdzaq mr le laer arlawq, nuirmanq-anr nuir-awr nae dzoeq ma laer aermawf-eu jeq khawf pyeuf mae arlawq. Ok, nyiq, maqnav arsiq-eu oeqlanq. Maqnav arsiq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq bawrtsanq bawrdanr can-eu lof-aer yawdaef daef-eu lafkhoer mawf-eu jeq tiqbyan ni ghae-eu tmq-awr daef-eu jeq bif-eu Yeqsur Kali-anr toeqmaeq-eu mae. Nar teumirnae, maqnav kaqmur dawv-anr taq-eu teu aqjeq laer aermawf nga aernar, Miqyaer-aq, aqdui daefnya jawrnya ni bosav naeqlaf-eu ghaq pyeuf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr uvlanr dzoeqdzaq mr-eu taef-aer maqngeur, Sanqpaq geuf-awr nae dzoeqdzaq mr-eu taef-aer maqngeur, aqdui sav-eu ghaq pyeuf ma, bidaef bijawr nya-eu ghaq pyeuf ma laer khawf aermawf-eu mae. Nymr pov-aq smr tiq nyiq smr. Bawnmq nmqlar-euq Aqloq-euq gawqyoeq, dawqma sarjax bawqkeuv-euq lafkhoer, bawnmq nmqlar-euq Aqloq-euq gawqyoeq-anr anr-eu mae. Heu-aq, pirma-euq gar mr-eu gar nae daef-eu jeq dovle-awr, bawle zale-eu gar aermawf-eu mae. Aqmeq. Mirnae, Miqyaer shir-euq jeq khawf bi ghofdaef lar, gawqyoeq teu-aq yawshir beu arlawq. Aerkhawf ni bawnmq bi nmqlar nya. Maqsiq, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer kovkavni pyeuf-ir-a le. Yawdaef jeq maqpar anr mae, maqpar daef mir-a, maqpar daef mae, maqpar yadaef mae laer noeq-eu gar, nuijan taqbi byov-ir lawq siq. Miqyaer nuijan anr-aq, aqmeq. Miqyaer-aq, bibaw biza le-eu, bijeuq bi ov le-eu, bimuiq bi sanr lar-eu, bimuiq bi bae lar-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Nawr aqgeu jeq-anr ghaq baqluf nar, nuijan anr, nuijan anr nae maqshir khoerkeuvni-aq, nuijan taqbi byov-ir. Aqmeq. Laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq taqbi byov. Haeqnymr khoerjeq Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 4 tiqdeuv gui kar-eu. Uqshoe deuvma 10-anr gui maqlawr arlawq. Nymr pov deuvma 9 deuvzaq 4-anr de. Deuvma 9 deuvzaq 4 mawr ma laq? Maqngeur nar, 1-anr nae 5-anr keuvni gui ma. Garkawv kawv ma nar, mirtsaq-euq shawr-eu jawrduq laer arlawq. Aqduimaf heu dawqma sarjax bawqkeuv-eu garkawv ghovshaw dzaeqlarni de. Mawr ma laq? Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 1-anr nae 5-anr keuvni tiq nyiq smr. Aqdir aernar, dawqma sarjax yawbae hmq khawf, uqduq tanq-eu zanrtaq khoftaq jav-awr, mirtsaq-anr taf-eu shawr-eu jawrduq khawf jav-eu mae. Saqpar saeqghawv ghawv taq-awr, shawr-eu jawrduq laer kur-eu yawbae lawv-anr heudeuq jav-eu mae. Tserkhmq dofdav duq, hawqjeq hawr-eu lawrdzar kaqmur, saqpar saeqghawv-anr tawtaq-euq saqpar nyiq lawv tiq lawv-euq narkhan-aq, shawr duidui-eu lawv laer kur-eu mae. Khoergar yawsaw jeq dofdamq-eu shuir lawrguir hawr-eu yawqpyawq navluf shuir nae yawtaq-euq dawqma sarjax bawqkeuv jav-eu mae. Bawqkeuv-euq lafkhoer maqnav anr-eu shuir oeqlanq, bawnmq nmqlar-euq Aqloq-euq gawqyoeq hawr-eu dawqma